Hai, selamat pagi semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube aku ya guys. Dan hari ini aku mau beres-beres guys ceritanya. Karena bos aku, mamanya tuh lagi sakit. Jadi untuk sementara mamanya dibawa ke sini dulu gitu. Dan jadi aku nanti mau beres-beres karena mamanya majikanku tidurnya di kamarku guys. Lah turunnya nang kene di ruang tamu. Nah abis itu aku beresin, baru tak beresin kabeh barang-barang kuno, terus tak beresi baru mulai ngombengi aku turunin lantai. Jadi cus, ikutin keseruan aku. Nah kemarin juga Mbah He, bukan kemarin, 2 tahun yang lalu itu juga sakit, dioperasi guys. Terus juga tidur di sini mbahnya. Itu sekitar 2 tahun lalu. Nah ini tuh orangnya sakit lagi, terus dibawa ke sini lagi. Jadinya aku tuh ya mau nggak mau ya tetap itu gitu loh, tetap mau gitu. Karena apa? Karena memang kan tugas juga sih, dan masa iya mau nolak gitu. Dan ini tuh rusak kayak sininya tuh rusak, jadinya sampai meleot kemana-kemana gitu. Nah itu semua nanti diangkatin keluar. Ini tuh saking penuhnya barang gitu sampai meleot gitu guys. Pokoknya kerja 2 kali, katanya sih cuma sebulan nginepnya, tapi nggak tahu nanti. Tuh banyak guys, berantakan semua. Nanti aku beresin, aku pindahin ke sini nih. Nah pokoknya barangnya di sini pokoknya minta ampun. Beresin dulu. Banyak guys, pekerjaannya banyak banget kalau lagi bongkaran kayak gini. Ini belum lagi kalau lagi itu guys, pindahan rumah. Aku dulu pernah sekali pindahan rumah, itu lebih sorry guys, semua jatuh. Pokoknya kerja di luar negeri itu guys, totalitas tanpa batas. Ya masih mending guys, kerja di luar negeri totalitas tanpa batas, gajinya lumayan. Kalau di Indonesia kerja totalitas tanpa batas nggak ada gajinya. Pokoknya yang kerja semua disyukurin baik guys. Pindah kerja ke sana kemari, kalau namanya kerjaan itu sama aja. Nih guys, baru separuh, masih ada lagi. Nah iki wis rampungan guys, wis tak totoni kabeh, wis beres ya. Tapi iki urung guys, jek akeh jekan. Sing bagian kene wis beres. Aku bengi turunin nang kene guys, untuk sementara turunin nang kene. Tapi iki jek akeh meneh ning belah kene gudang, ku bakalan ditotok nih. Tapi nggak ngerti kok tepek kamar bosku jarene. Nah lumayan ngos-ngosan. Saya kornya pun juga guys. Nah sapu dipek, aku ganti sapu kayak dipel. Cuma aku yorong sarapan loh. Aku pengen goreng gedang. Aku deh ini tuku gedang, tuku
cukup bisa. Tak goreng bawa di bumi. Kayak ini musim dingin guys, kayak aku turunin, ya nggak turunin lantai sih guys, yang kasure. Ini nak bengi, aku kan pernah bikin kayak kan 6 bulan turunan ini, 5 bulanan. Enak juga sih tempat ini, anu tuh hangat nek bengi, hangat ruangan ini. Yo daripada turunin emperan guys. Wong yo umur sementara karena mbak meriang. Tidak ini nggak ada pembantu ngono ceritanya, tadi kan kon balik punya anak ini paling yo sebulan nek ngomong, tapi yo paling bar Natal apa bar Imlek mau balik, sebulan bar Imlek apa sebulan bar Natal mau balik. Ngepel guys, ngepelnya karo tangan guys, rusak soalnya pel-pelannya aku gak ngomong-ngomong, jadi ngepelnya karo tangan. Sebenarnya lek ngomong mungkin ya itu kok nih lo guys, tapi aku nih wis nyaman karo ngene iki. Kadang ngene iki yo aku karo HP-an ngene iki. Karo ngepel karo HP-an. Kurang sarapan guys, beri iki guys. Yo pasti lek kerja ning luar negeri kuwi beda-beda guys. Yo ngene yo resik-resik ngono kuwi. Golek libur jadi ngartis ngene ya guys. Enggak apa-apa ya, manusiawi guys. Masuk libur kok kon macak anu babu kan ya lucu toh. Dadi lek libur ngono ya macak ngartis lah, golek enggre. Ini yo babu, wong dadi babu. Ya sapa ngerti pas lek wis dadi babu saiki nang kene kok lek wis balik ning Indonesia dadi bos kan ra reti ya guys ya. Bos opo kae lah. Yang penting kan optimis kitanya. Saiki ngepel lantai ra apa-apa ning omah yo ngepel lantai kok. Omah mbok ajene ora ngepel lantai kok, sing pokon ngepel lantai sapa? Wong gaji UMR yo sakmono. Yo lek bos yo ora apa-apa, bedone lek bos. Nenek koyo ngene iki yo piye? Yo kudu golek modal sik ya, guys. Golek modal sik. Golek wis akeh. Baru balik ning Indonesia buka usaha. Aku ndek iki lucu, guys. Lucu aku ndek. Ceritane ketemu wong, ndek iki ngeterne bontrot. Ndek ngomongnya karo bahasa Jawa. Tapi Jawane agak ngono kae. Agak ngapak. Tapi kok utuk wong Jawa ya utuk wong ngapak, wong Kalimantan. Kayak aku wis nganu, yo arep ndi Mbak ngantarne bontrot. Yo. Anu ngantarne bontrot ning ladang ngono. Masak pari ya kok ngarane yo. Ngebros. Mengira mudeng. Kemekelan. Sik. Guys yo. Semangat, oke. Nah guys, iki aku lanjut bersihin kamarku karena ada dipindah ning lantai teh mau, lantai kosong teh mau. Nah,
jadi aku beresin dikit untuk sementara wae sih guys, aku turun nang kono dulu. Ya lah misalnya terus arep sampai aku mulai ya ora apa-apa, tapi kan tambah gaji sing akeh. Perhitungan ya guys. Beresin sih. Guys ceritanya dari kene aku gampang turun kene lho guys, kayaknya gue lagi buka lemarinya tuh ini lumayan aneh loh guys. Pengorbanan guys. Pokok diniki beres-beres rumah. Wah, lampunya jam piro juga guys. Aku yo izin bongkar kamarnya siji nih. Karena spraynya nek ning ngisor kamar. Foto.